L'eau qui coule de la montagne. Dans la ville du Cap-Haïtien, il y avait une petite fille nommée Amélie. Elle avait de beaux yeux, une peau claire et une petite bouche qui souriait toujours. Mais au fond de son cœur, il y avait un vide. Depuis toute petite, elle demandait à sa mère « Maman, où est mon père ?» Chaque fois, sa mère donnait la même réponse. « Ton père est parti de l'autre côté de l'eau. Il enverra quelqu'un te chercher. » Mais Amélie connaissait la vérité. Elle savait que sa mère l'avait eue avec un autre homme qui n'avait jamais voulu la reconnaître. C'est pourquoi, lorsque sa mère mourut, elle dut aller vivre chez sa tante, une femme qui avait un mari et un fils, Willy. Willy avait le même âge qu'Amélie. Ils grandirent ensemble, jouèrent ensemble, allèrent à l'école ensemble. Mais avec les années, l'amour glissa doucement dans leur cœur. Ce n'était pas un amour fougueux, mais un amour doux qui vint tout doucement, comme la rivière qui descend de la montagne. Quand ils eurent fini l'école, ils décidèrent de se marier. La tante d'Amélie, une femme qui savait garder bien des secrets, accepta sans rien dire. Elle-même, qui connaissait toute l'histoire, elle n'ouvrit jamais la bouche pour dire la vérité aux enfants. Ils étaient demi-frères et demi-sœurs. Après le mariage, Amélie tomba enceinte. Son cœur était heureux, mais au fond d'elle-même, il y avait un petit malaise qu'elle ne pouvait expliquer. Un jour, pendant qu'elle nettoyait la vieille malle de sa tante, elle trouva un paquet de lettres. Ces lettres venaient d'une femme qu'elle ne connaissait pas, écrites plusieurs années auparavant. Quand elle les lut, tout s'abattit sur elle comme un orage. Elle apprit que la mère de Willy et son père à elle étaient la même personne. Oui, le père d'Amélie était le mari de sa tante. Elle comprit tout. Pourquoi ils se ressemblaient tant? Pourquoi ils avaient la même façon de rire, la même façon de regarder quand ils étaient fâchés? C'était le sang. Amélie ne dit rien à Willy. Elle laissa les jours passer, mais chaque jour, en regardant son ventre grossir, l'angoisse devenait plus lourde dans son cœur. Elle regardait Willy, l'homme qu'elle aimait tant, et elle se rappelait toute leur enfance, tous leurs jeux, tous leurs rires, et maintenant tout devenait un mauvais rêve. Un soir, elle ne put plus tenir. Elle s'assit devant Willy, prit sa main et lui dit « Willy, je t'aime beaucoup, mais ce qui arrive est plus fort que moi. Je dois te quitter. » Willy, surpris, lui demanda « Pourquoi, Amélie? Je ne comprends pas. Est-ce que j'ai fait quelque chose ?» Amélie, les larmes aux yeux, lui donna les lettres et dit « Lis tout cela. Après, tu comprendras. » Quand Willy eut fini de lire, il tomba à genoux, la main sur le ventre d'Amélie, et pleura comme un petit enfant. Il ne savait pas quoi dire. Il se sentait perdu dans un labyrinthe où tous les murs étaient des mensonges. Mais quand il leva les yeux vers Amélie, il vit que l'amour qu'il avait pour elle n'avait pas changé. Il était confus, il était blessé, mais il l'aimait toujours. Il lui dit « Amélie, ce n'est pas de notre faute. Nous ne savions pas. Nous nous sommes aimés sans savoir, et maintenant nous savons. Mais qu'allons-nous faire avec cet enfant, avec notre vie ?» Ils décidèrent de quitter la ville. Ils allèrent dans une autre ville où personne ne connaissait leur histoire. Ils vécurent ensemble, mais plus comme mari et femme. C'était comme deux personnes qui s'aiment, mais qui ne peuvent pas vivre ensemble comme ils l'auraient voulu. Ils élevèrent l'enfant, lui donnèrent tout l'amour qu'ils avaient, mais au milieu de la nuit, chacun d'eux se réveillait parfois les yeux grands ouverts, se souvenant de tout ce qu'ils avaient perdu. Car le plus grand malheur en amour, ce n'est pas d'aimer quelqu'un qu'on ne devrait pas aimer, c'est de savoir que cet amour était vrai, mais qu'il a un prix trop lourd pour quiconque de le payer. Ce n'était pas de leur faute. C'était la faute de ceux qui étaient censés les protéger, mais qui avaient choisi de mentir plutôt que de dire la vérité.